kasih nian, balik lagi kito di Gerbek. Sudah menjadi korban pengeroyokan oleh tetanggonyo dewek, Tia Monica, salah sikok wargo yang balik di Jalan Ki Marogan, Kecamatan Kertapati, Palembang, laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Idak terimo sudem dikeroyok oleh tetanggonyo dewek inisial RN samo dulur-dulurnyo, Tia Monica, mek rumah tanggo yang balik di Jalan Ki Marogan, Lorong Wijaya 5, Kecamatan Kertapati, Palembang, laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban yang nanyoke masalah sendal anaknyo yang sering ilang, samo terlapor beberapo hari liwat, ruponyo terlapor dak seneng dengan omongan korban. Besoknyo terlapor besamo duo dulurnyo datengi rumah korban sambil marah-marah. Terus ketigo terlapor ngeroyoki korban dengan caro nggoco korban, narik rambut, nyakar badan, tangan samo rai. Idak cuma sampe situ, salah sikok terlapor sempet nak gebuk korban make kayu, cuma dak keno karno diembek oleh laki korban. Atas kejadian tersebut, korban ngalami luko cakar di bagian tangan, dado, rai, samo memar di sikil. Ini pasal anak awalnya kan, anak aku nih sering kehilangan sendal. Iya. Nah, sudah lebih dari 10 kali kan anak aku kehilangan sendal. Nah, dio ini, terlapor ini anaknya diduga ya, iya, yang ngambek sendal anak aku itu. Karena kemarin posisinya dia terpergok oleh aku, iya, anaknya. Terus aku datengi wong tuonyo, dan wong tuonyo tak senang. Anaknyo aku ngomong ke ngambek sendal itu, kan. Dan terus cekcok lah kami kemarin. Nah, kemarin itu kejadian, iya, cekcok. Dan hari ini dia datang lagi. Iya. Dia bahkan ngajak adiknyo mengeroyok. Oh, wong tigo. Kita dikeroyok wong berapa? Wong tigo. Ya, tigo terus? Beradik. Pakai apa, ada dak alatnya? Ada yang ngambek kayu, ada yang narik rambut, ada yang nyakar, ada yang pokoknya dikeroyok, Mbak. Mak ini laporan korban sudah diterimo oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.